Ting! Pipira nga Tomeco personnels naghatag hin reaksyon kasumpay han pambabastos han abusado nga motorista. Para han mga detalye, adi nabalik hi CAT 8 correspondent Glodic Cayunda. Kasumpay han insidente nga natabo dida nakalabay nga Sabado ha Quezon City, Metro Manila, kun diin usa nga MMDA traffic enforcer an ginbastos, ginbiyay-biyay, ngan ginyabo han usa nga motorista. Ngan aton nabaroan nga ginsita han biktima an natura nga suspek tungod han waray pagsunod ha batas trapiko. Waray naman kapudngi an pagsarang han video ha internet nga nakuhaan pa mismo han T3 Act TV. Dara han kamapaso nga himangrawon, pumarawat ini hin magkadurudilain nga reaksyon tikang han aton mga kabugtoan, labi na an mga miyembro han Tomeco. Usa la dinhi hi Juanito Kahanap, sumala pa ha iya nga dapat sumunod na la unta han signal han traffic enforcer, ngan waray na la unta pagbuhat hin kamot. An akon reaksyon, dapat diri la adto gid yayabo, kay ito ginsasaway man la han traffic. Para diri iya, para magsaway nga diri na magdidiretso kun paistapon. Amo ito nga dapat diri madiretso. Kabido naman an inabat ni Rene Orquestra han nasabi nga insidente, tungod kay nagtratrabaho la an biktima ngan waray ini iba nga panuyoan kundi magin hapsay an dalagan han trapiko. Baga na-offend gad ako kay siyempre, ako, co-enforcer gud ko dida, parte ha traffic, amo it nagdi-direct, nagko-control dida ha butnga, tapos once na may violators nga nag-violate ito nga, ano, TDC, tapos titigdaon na la iya pagsugad, baga diri maupay. Kaangayan naman nga sirot an gusto ighatag ni Felix Agullo Jr. ha nasabi nga suspek, ngan sumala pa ha iya nga diri harumamay magin traffic enforcer yana nga panahon. Para ha akon, adto nga nagyabo, angay adto makuanan hin kaangayan nga kuan ha iya kay an enforcer, intalon, sakripisyado, uran sira, kadi karsada, nagkokontrol han sarakyan, hira pa nakasayop, hira pa maisog, para ha akon, angay adto iya masirotan. Adi naman an ira kabatonan kun ano iton ira bubuhaton ha oras nga hira gihap in mamumutang ha sitwasyon nga may maato ha ira. Kay kuan la, kay maistorya la nga ayaw pagkastigo, kay nagsasaway man la. Well, I'm trying to learn how to respond instead of react. Siguro, baka mainit yung ulo niya. Kung para ha akon, ha akon adto nahinabo, madaop ako ha namon kuan para tagan hin leksyon. Nagpaabot naman an aton mga mag-update nga traffic enforcers han ira mensahe ha mga pasaway nga motorista. Atak mga mensahe mga motorista, dapat kung magsinyalan pagpa-stop, diri anay kunta makuan, matabok. Diri madiretso. Kun hira hin-o man ito nga mga arogante ha karsada, parangawan niyo na, mga boss, mga ma'am. Tigilan na po natin ang pagiging matigas sa kalsada, eh, matigas ang ulo. Kasi sigurado, disgrasya lang ang mahitabo. Para an mga drivers nga mga sarawayon, diri man kamo ig-apprehend kun diri kamo nakasala karsada, ngan kun may-ada niyo sayop, karawta niyo kay it enforcer diri magpa-flag down ha iyo, ngan diri mag-apprehend kun waray niyo violation. Tikang didi ha siyudad han Tacloban, kaupod hi Janela Ron, ini hi Glody Cayunda nagbabalita eksklusibo para ha channel han Countryside Filipino, Tacloban City.